Questo è il vero showcase di Chittuku Mia Ah bravo Bravo il guaglione Mezzavo c'è questo special boost Metto Chittuku A me mi ripara i golpi Tene sono, tanto prenderei il nice in questa partita Bastardo Lo so che c'è la verde Che devo fare? Oh lo trasformo eh E lo trasformo Bait E mo su cazzo come devo aspettare qua Aspetta con Oh Ah gon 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 L'ho aspettato Rising su qua lo accetto? Lo accetto guarda Passa che gioco Chittuku Un'altra verde No zi non ce la faccio più Ma mi sta scammando con i verdi Basta Basta Le caga Spesso più Spesso più Spesso più Spesso più Spesso più No spesso più Eh zi Pensavo facessi qualche altra cosa Ricordi Oh ci godo Ancora Ancora Zio ma ha preso special move Zio ma che merda Sì ma mo non faccio danno Che faccio? Per ride? Fai dove ride? Fai dove ride? Fai dove ride? No No ma c'hai rising con questo Che falle Dai ma Chittuku è fatto Per prendere rising Va che falle Che brutta persona GADO Va bene Non è un problema Caro No limita l'arte Adesso è un problema La mia specie a move La mia specie a move E la madonna Mi mettevo coguise Sì buongiorno Che è una specie a move No No Danging di merda Come ho detto A tappare Sono fortissimo Sto gioco Ma che non aspetta Laseo Questo aveva fatto proprio schivo E io faccio ancora più schivo Ma che non aspetta Fammi rising Rising Fallo qua Fallo qua Please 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 Vabbè Andando Qui ho venito con uno Che sta nella gira Da blu-z-zab Ok No Il topino Prenditi Gohan Devo giocare a Chitku Dai ma sti cazzo di tappi di merda Mi scavano sempre Non go Non cambiare mea Non cambiare mea Ti gode Ce la fai Goku Ce la fai sei baffato a merda Tardi Sì Vabbè non fa niente Ti manco con Chitku No ma c'è Rising L'avversario Ma che fai tardi Chiaro Un special motivo per finì E si gode Si um E si gode Da ma fa culo No timing di merda C'è tipo un po' di 104 E quindi non riesce a far più o meno Quindi evadere E poi subito attaccare Si deve un po' riprendere No il be Vabbè vabbè Chitku contro Chitku No no è partita la special Porco Ma non volevo farla partì È partita senza il mio volere Ciao Goku Eh RIP BASA No niente Vabbè Vabbè C'ho provato C'ho provato Vabbè Basta che mi sollevi Fammi Rising su Gon Please Va bene Va bene Va bene Va benissimo Altro che va bene Finalmente Per Chitku È la sua vendetta Contra il lightning Vabbè Guarda sopravvivo pure Oh Eh No Per caro Ciao C'è la Cogena Non tappino Non tappino Si gode One Shot Vedi io Non ho il dito Col dito è molto più veloce È quella la cosa Essendo da pc Devo premere forza Prima il tasto Cioè Non posso fare niente Hitto sama Bastardo Fuori uno Dai Loco qui Hai visto Durante due secondi Fuori due Questo vaniscia Hai tenato tre secondi Sta morendo Tre carte durata Proprio così Ok, non è partito Mettiamo quel bel V Vale, grazie per il fit No, la verde no, è la merda Oh cazzo, questo mi fa una spezia molto finita Vediamo se lo bello Va bene, non è un problema Ma dove vai? E' una cattivissima Ma non è una cattiva Va bene Che me lo killi, non mi va mai Ha i racing che l'ha fatto, io potrei pure fare questa cosa Ma i racing che l'ha fatto Non dovrei aver paura No, vabbè troppo Devo mannaccia a me Eh zi, ma dove la servi su un piatto d'argento? Che ti posso dire? Me la servi su un piatto d'argento? E' normale Non mi fa il passo in avanti Non mi fa il passo in avanti Va bene L'importante è averlo fatto Il passo in avanti Ha droppato Bravo ragazzo, bravo Mi sia piaciuto Mi sia piaciuto No, vabbè Lo farò sul machine Vua Ah, va bene Ah, va bene Ah, vabbè Visi Visi Qua donna c'è altro che è turba Dove che era il Zinkei 7 io sono tre Ma io per fare il Zinkei 7 sto coso un batto E' un'altra partita carriata da Chitku